Ndani ya Bunyoro hasookere titubyala enfuuzi, Abanyoro nitubyala enfuuzi kugira abasajja abonekere, Kabimba abonekere, angiriza Mugamba, angiriza Ikarungi, Ekara, Amaiza Kabumba, Mwebingire Kabumba, twagala kuboneka Kabumba, angirize Mwebingwa, angirize Kabumba Magana, Kabumba, semereirwe myenda ya Bunyoro Kitara, semereirwe Kabumba, Kabumba wabale kuboneka, kaboneka nk'eizooba, abonekere. Zono kali. Angiza Mwebingu. Angirize Mwebingwa. Angiza Kabumba. Zono kali Mwebingu. Omwibala ly'Ababito n'Ababito kati boona tulina omuyimbo muyimbi tukutabalukya. Angiza Kutamba. Angiza Mubikwa. Kabumba. Twina omuyimbo mwingi Kabumba atabarukire, Mukama mutuletire. Twina omuyimbo mwingi muno okurora n'abantu boona bajaguize. Abantu ba Bunyoro benda obukama bwabo. Kikweyoleka kyonka abantu batahaga bainamire, abantu batahaga nibasasa, baitu atiti twena tusemeriirwe tukyanganukire. Mwebale. Nsangire nimbagambire orusumu rw'enyuma habwa ekitiinisa kye n'okulinda ensita ze. Amarwaro tinkujja kubaza amarwaro agagenzeremu, baitu ekikuru ajanjabirwe kandi yasobora kuba narugwamu, nikyo asobora kugaruka. Nabekyo amarwaro hali abaire ebyo tinja kubigenda. Akirire kimu obulwaire obwekaine bumutalibaniza bwona. Ebyo tinja kubigenda kuba nyo tindi dokita, tinja kugamba nti akirire kimu rundi ekyo tinkusobora kukimanya, baitu we arugirwemu nikyo akusoboleire kuba nagaruka kasobola. Please, please clear the way. Tabaruka, tabaruka, tabaruka Kabumba, tabaruka Enzasi, tabaruka Enzasi, hangiriza Mutamba. Amakondera. Okusiima abadakitari okujanjabire, okusiima obugo, okusiima abaana b'engoma abo okujanjaba angiza Kutamba, kandi tukusiima embeera y'Obunyoro yoona ekutangirire kiro kinu nk'oku okiboine. Angiza Kutamba, angiza Mwebingo. Singe manzi ya Karuzika. Please clear the way. Everybody. Kya kataano, kya mukaaga, kya sabiiti, abandi baramya na kya kabiri. Tusiime, tugende omu maramizo, tusiime Ruhanga ekyatukoleire, kandi tumusabe ayongere kulinda Kabumba n'okumuha obwomeezi okugenda omu maiso natwebumbira. Kandi tumale kubasiima nabo baikaire nibatusabira amaramizo agakwahukana, baikaire nibasabira Kabumba, nibasabira obukama. Nabekyo ngozo tugende omu maiso n'okumusabira okwo ayongere kwebembera kurungi obukama. Ndani ya Bunyoro hasookere titubyala enfuuzi, Abanyoro nitubyala enfuuzi kugira abasajja abonekere, Kabimba abonekere, angiriza Mugamba, angiriza Ikarungi, Ekara, Amaiza Kabumba, Mwebingire Kabumba, twagala kuboneka Kabumba, angirize Mwebingwa, angirize Kabumba Magana, Kabumba, semereirwe myenda ya Bunyoro Kitara, semereirwe Kabumba, Kabumba wabale kuboneka, kaboneka nk'eizooba, abonekere. Rukirabasaija agutamba entale ya Bunyoro abonekere saa zinu ali mukaruziika, kandi kyayongera kugumya Abanyoro boona ali bakali ngu omukama waabo obagonza muno mwomeezi. Kinu kyayongera kwihaho ebisuba ebyabatagaagwa abakwetoleza ebyabu aba leero mbeete mabara goona ngamaleyo abekaire nibarabyamu orugambo ngu Kabumba atakozere ki. Baitu nkusaba Abanyoro tube n'okuteekaana. Abantu abo hali bali mu sente zaitu oku tubaganyire, because Abanyoro hati eki barozereho kya leero, obundi basobora kujuka bakagenda kuteera omuntu kumukaguza ebyotaaga noobaza, otaaga noobaza biki. Tusabe tube n'okuteekana nk'Abanyoro, tubaze iraka limu kandi tugonze omukama waitu, tuheereze obukama bwaitu. Hangiriza Gutamba, hangiriza Omwebingwa, kinyina ky'ebisiiha, muli haiguru amagufa nigakunkumuka, egundagunde Karuziika. Omuniniiro. Okay, nyowe nkazarwa Ababiito, Jonada Asiimwe, nkusiima muno committee first of all ey'Obukama kurora nti erwanisize okujanjaba ise waitu itwena isenkuru waitu Tiniko. Yeah, then tusemereire muno naitwe tuli basetu harukanambi tukali hoona kurora nti twaija kutangiira isenkuru waitu. Bwabaho tuteekana, nikyo okurora itwena tuteekaine, Abanyoro boona basemereirwe, n'Abanyoro kati n'omu weena. Ningira abanyamabiri musemereire, tiniko? Hangiriza Kabumba, kabonekeza izooba, kabonekeza okwezi, entale ya Our king! Our king! Our king! Abotikuru! Omukama waitu! You are welcome back! You are welcome back! Oh! Kwanza tukubanza kusiima Ruhanga aturabizemu akasumi kanu kuruga abaire omukarura omulingo Kabumba yabaire. Tukusiima Ruhanga habw'okumurabyamu n'okumugaara kurungi, kandi tukubanza n'okusiima ab'eka ye abamuroleriire akasumi kanu koona baikaire nibamuroleera, hamu na Purezidenti wa Uganda tusoboire kutukonyera bwangu kutusindikira helikopta eyamutwaire. Kusiima Abanyoro b'Omukama abaikaire nibakora akasumi kanu koona Kabumba wabaire ali omu mahanga. Kusiima emyenda ya Kitara habw'okulinda obusinge hatabaireho butabanguko bwona omu kasumi kanu, n'abantu boona Uganda yoona baikaire nibatusabira, baikaire nibenda kwetegereza biki ebigenda omu maiso. Tukubasiima muno emyenda ya Kitara. Tugende omu maiso nitukora emirimo yaitu eitwikaire nitukora kandi tusagike Obukama. Story kimoja erugira nka. Magana. ya Bunyoro-Kitara. Tusemereirwe Kabumba. Kabumba webale kuboneka. Kaboneka nk'eizooba. Abonekere nti Kandi ekyo ekagwetunuulire.